The DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child, the last man standing, activist wosaopa, ndipo ulo atauona unyolo ukubwera amakhala akusekerera, akuchita smile, chifukwa ine ndimangoyima pa chilungamo, ndipo ndizapitirira, Amalawi, kukuyimirirani ndi kukulankhulirani mopanda mantha, mopandanso kukufunsani kuti mundipase dipo lina lililonse, chifukwa ine ndimakukondani kwambiri. Uthenga wanga mamawa uno kwa amene mmayandikana ndi Chakwera, tamugayireni kauthengaka kuti akamve bwinobwino, kunena kuti kulandidwa kwa ADMARC ndi masherifi should be an eye opener. It is an eye opener, ndipo akuyenera adziwe kunena kuti all is not rosy. Zinthu m'Malawi muno zasokonekera, ndipo akapusa iti ilandidwe si ADMARC yokhayo. Pali madipatimenti ambiri, makampani ambiri, komanso even olo maministry amene atalandidwe. Ndipo tikapusa, siku lina muzamva kutinso boma la Malawi lalandidwapo ndi masherifi. President Chakwera, mudziwe izi abwana, kunena kuti anthu anu amene akuzungulirani amakunamizani boza, ngati simmanamizana nokhanokha, chifukwa every organization, every club, every company imakumana ndikumakambirana. Kodi inu kumene muliko simmakhala pansi ndikumakambirana? Izi zachitika ku ADMARC izi, kodi zimenezi simmaziona? Kodi izizi zachitika ku ADMARC izi zinamba zachitikaponso mu history ya dziko lino? Uku nkoyamba ati kunena kuti ADMARC imene ili yofunikira kwambiri, imene inakhazikisidwa kuti ikathandize munthu wakumuzi kumbali ya chakudya, ikalandidwe. Izi zikupaseni chizindikiro choona chonena kuti zinthu m'Malawi muno sizili bwino, ndipo mukanakhala ena mukanangochita resign. Ndamva chisoni kwambiri kuona kuti ngakhale ziko likuyenda m'mavuto oterewa, koma inu mukupitirizabe kuwononga ndalama za boma. Inu mukupitirizabe kugula magalimoto, kuwagulira maministers. Ndamva chisoni kuona pa mdipiti wanu pali magalimoto, latest Land Cruiser, galimoto yodula kwambiri, over 500 miliyoni. Galimoto imeneja ndi galimoto yokuti ndalama zake sizamasewera, 500 miliyoni kumugulira ministala, yet ziko lino likuyenda through a lot of challenges. 500 miliyoni imeneja mukugulira magalimoto, kumapasa ma ministers ena kumayenda pa mdipiti wanu, yet mdipiti umene unali ndi magalimoto kale ambiri. Ngakhale nthawi ya kampeni munkalonjeza kuti tidzachepesa convoy, convoy, magalimoto akuchuluka, ndipo palibe zomadikirisa anthu pa msewu. Bwana, muli ndi nsambi kwambiri. Ndalama zimene mukuwononga zija mukanakhoza kugulira mankhwala muzipatala. Ndalama zimene mukuwononga kumagulira magalimoto mukanakhoza kugulira zakudya mma central hospital. Tapitani ku Kamuzu Central Hospital, kapena mutumize anthu anu mukaone zimene zili kumeneko. Tikunena panopa, ku Central Hospital ku Kamuzutu, imene yakuyandikirani ku Kamuzu Palesiko, kumene koko zakudya kulibeko. Masuppliers anasiya kupereka zinthu zawo chifukwa cha ngongole, outstanding bills kuchokera 2021, 2022, 2023 pakana panopa. Anthu aja ananyanyala. Ndipo mukapusanso kutereko, ina imene iti ilandidwe ndi masherifi ndi Kamuzu Central Hospital. Chalakwe, mangomva kuti kuyendesa boma, ananenapo acheya kunena kuti kuyendesa boma, it is a serious business. Boma sitimayendesa ngati kuyenda bawo, ayi. Boma limafuna anthu amene ali ndi serious minds, koma chimene mukuziwa inu ndikuba basi. Are you really serious? Mungatenge over 500 million 500 million imene ili half a billion kukagulira galimoto, yet muziko munomo mulibemo chakudya, yet muziko muno anthu akuvutika masana ndi usiku kuti akagule mafuta amagalimoto? Ndipo Amalawi ife ndife anthu ophweka kwambiri. Amalawi tinafasa. Ngati ali mankhwala, kuti tinapepereredwa mankhwala ndi anthu andale, ndiyedi tithokoze kuti andale odi anatipeperera. Inuyo Achakwera, mukuyenera muziwe kunena kuti pamene mwapanga cabinet reshuffle paja, mukanapanganso reshuffle ya ma advisors anu, chifukwa palibe mmodzi yemwe wa ma advisors anu amene akukuwuzani zoona zake zimene zikuchitika kuno ku dziko. Anthu olo kuti mupite mukaone anthu a business amene amapita kuti akagule shuga, shuga yemwe iti shugayi, mukapeza kuti shuga uja anthu akuchita kukang'anirana kuti akagule shugayo. Zinthu sizili bwino ku Malawi, koma inu muli busy kuba, komanso muli busy kumashayina mu economy imene ili very very ailing. Ndipo kumadabwa kuti kapena ifeyo, are we celebrating poverty? Chifukwa ali maiko ena, sibwezi pano president atalamula kunena kuti tiyeni mukayenjezere magalimoto odula akakhale pa convoy. President wanzeru akanena kuti pano pali chitani reduce magalimoto apa convoy. Koma kuiona convoy ya president masiku awawa mafuta akuvutamo, president akuyendera magalimoto over 40, over 50 pa convoy, ndikumanena kuti koma abale, ula ulijene ulamuliro wa Chakwera utionesa zinthu. Kutero ku anthu akunjoya pasipo mpano, yet Amalawi akuzunzika kopsa. Ma patient akulephera kudya chifukwa Central Hospital inakonzedwa kapena inachitidwa design kuti ikathandize anthu ovutika amene sangakwanise kuti akapite ku pharmacy kapena amene sangakwanise kupita ku zipatala zolipira. Koma mukapita ku Central Hospital ina iliyonse m'Malawi muno, mukapeza kuti mankhwala kulibe, komanso staff yake ikuvutika kwambiri in terms of ORT. Ma department wonse, ku Ministry of Education, Ministry of Health, ku agriculture, ku polisi, ku army. Ku army ko ndiye hi, tapitani kumvera battalion mukaone azimayi akumachezera kotunga mazi. Anthu amene anatumidwa kuti akagule mapampu opopa madzi paja, mukuziwa kuti dera la Salima, Dowa, kukusowa, ndikosowa madzi dera limeneja. Terrain imeneja ndiyovuta, madzi alikonko kusalimako, koma boma lathu, anthu athu andale sanapange chotheka kuti anthu akhale ndi madzi. Anthu akuvutika kwambiri. Ame azikazi awo, anthu ame akuzunzika kwambiri kuti azikhala ndi madzi. Zimbuzi za maziso kulibekonso, zimbuzi zokumba ayi. Anthu akuzunzika kumachezera kumazi, malo mokuti mutenge ndalama zimene zizi mukagulire pampu tu yeniyeni, pampu imene ya mphamvu yokuti ndi yofunika ayike pampu ya mphamvu. Iwo anapita ndikukagula ujeni pampu yocheperapo mphamvu, madzi akulephera kupopa. Malo mokuti akagule mwina ya 100, akagula ya 80 horsepower. Sono zithandiza chani zimenezozo? Ndizozunza kwambiri, zomvetsa chisoni kwambiri kunena kuti siku la leroli anthu akumwa madzi limodzi ndi ng'ombe, akumwa madzi limodzi ndi agalu. Anthutu mudowamu mmene mukuchoka ma ministers amphamvu, musalima mmene mukuchoka ma advisors amphamvu. Nizomvetsa chisoni kuti dziko lathu lili pamene papa. Mukapita kumbali ya katangale, ndiye tapitani mukaone. Musanapite kumulanje, kuthyolo, kumzimba, kukaronga, tangopitani mulilongwe, mupite ku Lilongwe City Council mukaone phwando lokuba malo mene lilili. Kutero koma kansala ndi nduna zena akugawana malo kumeneko, kumachita kumenyanirana. Tapitani mukaone ku Area 27 kumeneko, kuagawanagawana malo otero kuti ameya anachita kuthawa meeting ya kumponera kupita ku khoti kukatenga injunction kuti mwina apulumuse malo. Komanso sikuti malo otu afuna apulumuse kuti akhale a council tuiya, malowo akufuna agawe kwa ma ministers ndi ma members a MCP. Sindikuziwa kuti ma ministers amenewa Sindikudziwa kuti pamene muti muuzafika 2030, ngati Mulungu angalole kuti mukafikeko, sindikudziwa ngati mulilongwe muti muzakhale malo. Kupezeka minister wina akupezeka ndi malo over 300 iye khatu, osakhalatu kapena chipani chonse tuya, koma malo 300 ayekha. Mukapita ku Capitol Hill kujako, Kamuzu poichita design Capitol Hill anayikiranso reserve kunena kuti for further development, future use. Onsewo malo onse ozungulira Capitol Hill ija agawanagawanako onse, kugawanagawana malo. Tikunena pano ku Lilongwe City Council mukapeza kumene koko salary ya November, salary ya December anthu sanalandire, ndipo akuchita kuopseza a union kunena kuti amene atayitengere nkhani imeneyi kwa DC, Mtanyiwa wabakiri Muluzi, Namiwa, aliyenseyo achosedwa ntchito. Mupangisa manyazi boma. Muwapase anthu ma salaries yawo ku Lilongwe City Council. Tatengani salary ya November ndi December, muwapase anthu. Anthu akufuna kutumiza ana awo ku sukulu. Ngati zili zanu zokubazo, muzipangana konko, koma anthuwo akufunikira ma salaries awo. Ndipo ndizomvetsa chisoni kwambiri kuti akuti ifeyo ku Malawi timachitana treat chonchi, like this, ngati kapena tonse amene ndife anthu obwera, yet ndife anthu amomuno. Inuyo m'manyumba mwanu mukudya bwino, mukusamba, mukunjoya, koma anthu ena akuvutika kwambiri. Ma patient ku Kamuzu Central Hospital sakudya. Anthu opanga supply zinthu ananyanyala kalekale. Ndipo musegule maso anu, bwana, kumene muliko. Ngati simusegula maso anu, mupeza kuti zinthu zambiri ziwonongeka ndipo zinthu zambiri zilandidwa. Ndithokoze kwambiri maloya ndi ma sheriff amene mwakalanda ADMARC. Ndipo chonde anthu enanso mutengerepo phunziro, mwauze maloya anu mukalandelande zinthu, chifukwa boma ilili chimene chikuziwa iwo ndikuba basi. Palibe china chimene akupanga, ndi kusankhana mitundu, chifukwa ngati tikuli boma limene likudziwa kusankhana mitundu, akumangoyikana okhaokha, Achewa okhaokha pena paliponse, kuchokera ku polisi, kuchokera ku army, kuchokera ku agriculture, Ministry of Health, pena paliponse, pena paliponse Achewa okhaokha. Ndiye ndi boma la MCP. Ankanena anzawo mbuyo muja kuti aye, nepotism, nepotism. Pitani mukaone mmene ilili nepotism ku MCP, mboma la MCP. Munthu wina wa ku prison amene anaphunzira za human rights, anakatenga degree yache in human rights, amuchosa kuchokera ku Mzimba kuti akagwire ntchito ku headquarters ku Lilongwe ku prison. Kungofika kumeneko, kulimva zina lake ndi kumene akuchokera, ali kuchokera kuti? Ali ku Blantyre. Ali zina lako ndiliye, alibwereranso ku Mzimba. Abwana anena kuti iweyo ayi. Winayo basi wakumaula, aliwe wakuti aline kwathu kuChiradzulu, agogo anga ina ku Phalombe, ali tiye bwerera kumene ukuchokera. Kusankhana mitundu. Ndipo ziko ili ndi ziko lolozedwa kwambiri, ziko lotembereredwa limene atsogoleri ake sakuziwa chimene akuchita. So pa ulendo uwu wa 2025, abwana Chakwera, ngati simusegula maso anu, muzakhala president woyamba wambiri wosiya mbiri yonyasa kwambiri, chifukwa inu simmangagule magalimoto odula, yet ziko linolo anthu akuvutika. Ndipo sindikudziwa kuti kodi makamaka ndi chani, ndi chani chimene chikuchitika, ndi chani? Pena paliponse ndiposokonekera, pena paliponse. Ukapita ku ESCOM kosokonekera, ukapita ku kwina kulikonse, ku education izosokonekera. Ayi, kodi sono ndi anthu apumire pati? Njala ndiye ndi imeneyi, mango ndi awo ana athawa. Nderero mukapeze kuti munthu mukumusungira salary yache, mukanene kuti asakalandire salary, muka a union mukaulula zimene zitikumangani. Ah, ndiye chibwana chimene choncho. Tithokoze inu a opposition, mwayambapo tu bwino. Apita Muthalika, mukanakhala kuti inu a opposition zimene zizi zomayendera anthu kumalimbikisa kuti alembese munaziyamba kale, bwenzi pano anthu ali patali. Koma vuto lache mmatuluka choncho mukamuona president amene watuluka, president uja, ndi pamene mmati inu khwere khwere ndikumamusatira mwalamo kuti nanunso muzipangisa misonkhano yanu madera, muzipangisa misonkhano. That's your duty as MPs. As ma councillors, as ama udindo, duty yanu ndiyopangisa misonkhano, koma mukudikirira kuti Peter Mutharika apangise msonkhano, mukudikira kuti Atupere apangise msonkhano, mukudikira kuti Chihana apangise msonkhano, ndiye muziyasatira. No, it is your responsibility to do what your leaders are doing. Even before them, iniyo ndi amene mukuyenera kumapanga. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.